با سلام، من نمجوفر هستم. کتاب امریکن انگلیش فایل 3 درس 9B رو با هم شروع میکنیم. درس 9B صفحه 88 و 89 هستش. Too much information، یک عالمه اطلاعاتی، یا میتونیم بگیم information overload. این دوتا هم معنی هستن، similar هستن. information overload یعنی که مثلا شما توی گوگل یک کلمه به اسم کانسر یا سرطان سرچ میکنید، هزار اطلاعات براتون میاد و نمیدونید کدوم رو بخونید. information overload همین معنی رو میده. too much information گرامرمون quantifier هست. quantifiers رو بریم با هم دیگه یک مرور کلی و خیلی هم مهم هستش انجام بدیم و با هم دیگه چک بکنیم اکسرسایز ها رو. quantifiers مثل large quantities, small quantities, more or less than you need or want, and zero quantities. من اینجا a lot of دارم، lots of دارم، a lot, many, much و plenty of. اینا همه قانونهای خودشونو دارن، باید اینا رو حفظ بکنید، قانونهاشو باید به ذهنتون بسپارید که هر وقت مثلا یک چیزی به کار میبرید، کوانتیفایر میخواین به کار ببرید، اون از حفظیاتتون باید استفاده بکنید. من الان بهتون میگم که use a lot of or lots of in positive sentence. پس قانون اول a lot of و lots of کلن توی جمله های مثبت به کار میره. من میگم I have a lot of students, I have a lot of money. یا Nina has lots of clothes, my husband has lots of bags. خب پس این دوتا توی حالت مثبت به کار میره. Use a lot at the end of our sentence. پس a lot میره آخر جمله. من میگم I love you a lot. من یک عالمه دوست دارم. James eats a lot. اون یک عالمه میخوره. پس اینم از این. پارت بعدی many و much. many و much یک تفاوتی دارن. گفته که much و many are usually used in negative sentences and question form. پس یادتون باشه من much و many رو توی حالت مثبت به کار نمیبرم. وقتی میخوام بگم یک عالمه از a lot of یا lots of استفاده میکنم. much و many توی منفی و حالت question form هستش. مثلا اینجا گفته Do you have many clothes? There aren't، ببینید نگاتیو، there aren't many cafes near here. من از حالت منفی استفاده کردم. بعد از many ما حتما باید جمله plural داشته باشیم. ببینید cafes, close friends. گرفتین چی شد؟ و بعدی گفته که much. حالا much رو ما توی حالت عین همون نگاتیو و question به کار میبریم، ولی باید بعدش پلورال نباشه، سینگولار باشه. تیوی، چاکلت. ببینید اسمهای غیر قابل شمارش و اسمهای قابل شمارش. قابل شمارش ها میشن اونایی که اسم میگیرن و پلورال هستن و غیر قابل شمارش ها اونایی هستن که اسم نمیگیرن و نمیتونیم بشماریم. میگه Do you watch much TV? I don't eat much chocolate یا I don't eat much sugar. من شکر رو که نمیتونم بشمارم. پس countable, uncountable. اینم از قانون بعدیمون. Small quantifiers. Do you want some more ice cream? Just a little. A little مثل a lot آخر جمله به کار میره. The town only has a few movie theaters. پس اینجا هم دوباره نکته بعدی. A little and a few, some but not a lot. میگه که a little و a few همون معنی some رو میدن ولی نه خیلی، یکم. A few. حالا اینجا گفته a few movie theaters. countable اومده بعدش. ولی بعد از a little من اینجا بذارید من بیارم به کار نمیبرم، countable به کار نمیبرم. بعد از a little من uncountable به کار میبرم. حالا اینجا مثالش رو نذاشته. I'm so busy that I have very little time for myself. پس اینجا من بعد از very little time آوردم. بله توضیحش هم داده. ما بعدش uncountable به کار میبریم. Sarah isn't popular and she has very few friends. Very few friends.
پس اینجا very few and very little means not much. بعدشون هم بعد few هم ما countable به کار میبریم. باید برای خودتون یک چارتی دسته‌بندی شده بنویسید و اینا رو داخلش قرار بدین که بتونید حفظشون بکنید. پس شد a few friends، ولی میخوام بگم little friend. a few friends little friend. من اینجا باید بعد از little uncountable بذارم. I don't like this city. It's too big and it's too noisy. پس too به معنی زیاد هست. گفته too plus adjective. Use too much plus uncountable nouns and too many plus plural countable nouns. پس ما دوباره از همون قانون many و much برای too much و too many هم استفاده میکنیم. Part 3 گفته use enough before a noun like enough eggs and after an adjective و بعد از صفت میاد. مثلا اینجا گفته که there aren't enough parks and there aren't enough trees. بعد noun قبل noun اومده. The buses aren't frequent enough. ببینید the buses don't run frequently enough. Frequent adjective پس بعد از adjective اومده. و اینجا ببینید گفته که it isn't big enough. An adverb you aren't walking fast enough. ما بعد از مثلا میخوام بگم که اتاق به اندازه کافی گرم نیست. This room isn't warm enough. میخوام بگم مثلا یخچال به اندازه کافی خنک نیست. The refrigerator isn't cold enough. و zero quantities. There isn't any room in the car. که ما اصلا کوانتیفایر برش استفاده نمی کنیم. چیزی به اسم مثلا any و ببخشید چیزی به اسم enough و a lot of به کار نمیبریم. اینجا گفته که there isn't any room in the car و گفته که use any plus for zero quantity with negative verb. There isn't any room. هیچی نیست. هیچ there isn't any room. هیچ اتاقی توی این in the car نیستش. We don't have any eggs. ما هیچ eggs و تخم مرغی نداریم. We don't have any. بعد any plural میاریم و نگاتیو توی حالت نگاتیو آورده. و use no plus noun with a affirmative verb. پس no room. ببینید میگم there is no room in the car یا میگم there isn't any room in the car. جفتش درسته. We have no eggs. I have no car. یا میگم I don't have any cars یا میگم یا I don't have any car یا میگم I have no cars. How many eggs do we have? None. هیچی. این none جواب کوتاه. None without a noun. In short answer you can say none. I've used them all. بعد از اینکه اینا رو حفظ کردین و چندین مثال برای خودتون زدین این قسمت رو میتونین انجام بدین. ویدیو رو پاس کنین انجام بدین و اینم جواب پارت اول. ویدیو رو پاس کنین انجام بدین. اینم برای پارت دوم. برگردیم صفحه 86 و گرامرمون رو انجام دادیم. الان میخوایم این پارت رو با هم دیگه حل بکنیم. I used من زومش بکنم. I used to have a lot of different gadgets but now I use my phone for almost everything. پس I used to have a lot of different gadgets. چرا من a lot of به کار بردم؟ چون بعدش از این میتونم plural form countable هم هست. میتونم بگم a lot of different gadgets. نمیتونم بگم lot of different. خب اون باید lots of باشه. I'd like to buy a better computer but I don't have enough money یا enough money right now. I spent too much time. برای time ما همیشه به صورت uncountable هستش دیگه. پس much به کار میبریم. I only have a little friends یا a few friends. ما گفتیم اگر friend خالی بود میشد a little ولی چون که friends plurale یا و countable میشه a few. On Facebook and none of them are close friends.
هیچ کدومشون. None of them. I never watch TV or movies on my phone because the screen isn't big enough. من گفتم وقتی که میخوام بگم به اندازه کافی بزرگ نیست با adjective بعدش میاد. I like downloading new applications to my phone but I think some of them are ببینیم اینجا چی داره. Too much difficult to use or too difficult to use. Yeah, some of them are too difficult. خیلی سخته استفاده کردن ازشون. گرامر هم که با هم مرور کردیم، بریم سراغ pronunciation. pronunciation صدای آ و او هستش، مثل although، bought، brought، caught، cough و daughter، enough، laugh، thought، throw، tough. و میتونید هر کدومش رو توی پارت کاتگوری درست خودش قرار بدید. اولی صدای آ میده، دومی صدای آ میده، سومی صدای او میده و چهارمی صدای ا و آخری صدای او. او بلند هست. یادداشت کنین. 5.14 Up. Enough. Tough. saw, awe, bought, brought, caught, cough, daughter, thought. Phone. O. Although. Cat, laugh, Boot. Ooh. Through. The answer key is here. So enough, tough, laugh, cough. Listen and check which is most common sounds, which words, 4 words finish with the sound F. مثل صدای ف میده. اونایی که صدای ف میده رو انتخاب بکنیم میشه enough, tough, laugh و cough. شماره بعدی 5:15. این 5 تا جمله رو گوش بدین. Listen to these sentences 1 to 5 and practice saying them. 5:15. 5.15 1. I thought I'd brought enough money with me. 2. My daughter caught a bad cold. 3. I bought it although it was very expensive. 4. We've been through some tough times. 5. I didn't laugh. It was a cough. خب part بعدی reading and speaking. This reading is related to information overload. As I told you before, information overload means too much information at the right time. So reading and speaking, look at the title and article. What do you think it means? که معنیشو گفتیم. Read the first paragraph to check. اولین پاراگراف رو اگه بخونید متوجه میشید معنیش چیه. گفته که if you type the word information overload into Google, you will immediately get an information overload more than 7 million hits in 5 seconds. Some of this information is interesting. For example, you learn that the phrase information overload was first used in 1970 before the internet was invented, but much of the information is not relevant or useful. Obscure companies and even more obscure bloggers. اینجا داره میگه که به صورت کلی من میخوام بهتون بگم، داره میگه که اگر اینفورمیشن اورلود رو سرچ بکنید توی گوگل یک عالمه اطلاعات براتون میاد، 7 میلیون هیتس براتون میاد بالا که خیلی هم جالب هستن. خیلی جالبه. مثلا شما یاد میگیرید که information overload تو سال 1970 قبل از اینکه اینترنت اصلا اختراع بشه این کلمه اختراع شده و یک عالمه اطلاعاتی که relevant هستن، به درد نمیخورن یا میتونن useful باشن. مثلا کمپانی هایی که obscure هستن و حتی بلاگر هایی که خیلی obscure هستن.
و information overload is one of the biggest irritations in modern life. There are news and sports websites to match, emails that need to be answered, people who want to chat with you online. Information overload یکی از بزرگترین irritation ها، یعنی مخی ترین هایی که توی این زندگی مدرن اومده. There are news and sports websites، یک عالمه اخبار و اسپورت وبسایت هایی هستش که میتونید نگاه بکنید، ایمیل هایی که شما احتیاج دارید که جواب بدین. People who want to chat with you online، مردم میخوان با شما آنلاین چت بکنن. And back in real world friends, family and colleagues who also have things to tell you، یک عالمه چیز دارن که به شما بگن. At work information overload is also causing problems. سر کار یک عالمه مشکل براتون به وجود میاره. A recent survey has shown that many company managers believe that it has made their jobs less satisfying and has even affected their personal relationships outside work. Some of them also think that it is bad for their health. تأثیر خیلی بدی روی ارتباطات پرسونال و شخصیشون گذاشته خارج از سر کارشون و بعضیشون فکر میکنن که واقعا برای سلامتی خیلی بده. Clearly there is a problem. survey هم به معنای ارزیابی هستش. Clearly به صورت واضح there is a problem. یک مشکلی وجود داره. It is not only the increase. خب اینجا ما یک not only داریم، باید یک but also هم داشته باشیم. Also here میگه که نه تنها the increase in the quantity، بالا رفتن این کیفیت از اطلاعات میتونه it is only the increase، نه تنها بالا رفته بلکه it's also the fact that it is everywhere. حقیقتش اینه که همه جا هست. Not just in the home، نه تنها تو خونه and in the workplace، بلکه سر کارتون هم وجود داره. Many people today don't go anywhere without their smartphone. اکثر آدما بدون موبایلشون بیرون نمیرن. There's no escape from the internet. اصلا هیچ فراری از اینترنت وجود نداره. نمیتونیم فرار بکنیم. Scientists have highlighted 3 big worries. پس میگه که ساینتیست ها هایلایت کردن 3 تا نگرانی رو، یعنی بولدش کردن. اولین نگرانی information overload can make people feel anxious. خب اولین نگرانیمون اینه که میتونه مردم رو anxious و نگران بکنه. There is too much to do and not enough time to do it. یک عالمه کار داریم ولی وقت نداریم. People end up multitasking. پس بنابراین مجبور میشیم همه کارا رو با هم انجام بدیم، مالتی تاسک بشیم. Which can make them even more stressed. که میتونه باعث استرس بشه. Second. حالا گزینه بعدی و من اینجا first رو با سبز بزنم. Second, information overload can make people less creative. باعث میشه که کمتر آدمای خلاقی باشن. Research shows that people are more likely to be creative if they are allowed to focus on one thing for some time. اگه روی یک چیز بتونن تمرکز بکنن خیلی بهتره. Without interruption، بدون اینکه کسی مثلا بخواد حالا حواسشون رو پرت بکنه. Third، من اینو سبز کنم. سومین موضوع information overload can make people less productive و اینکه سازنده هم نمیکنه آدم‌ها رو. People who multitask take much longer and make more mistakes than people who do the same task one after another. پس کسایی که مالتی تاسک هستن خیلی بیشتر میتونن میستیک و اشتباه بکنن توی کارهاشون. من اینو آبی کردم. خب بریم پارت بعدی رو بخونیم. گفته که what can be done about information overload. One solution، یکی از راه حل ها is technological. There is now a computer program or applications you can install called Freedom that disconnect you from the web at present time. شما میتونید خودتون دیسکانکت بکنین از اون اینترنتی که دارید. اپلیکیشن هایی هست که روی گوشیاتون میتونید نصب بکنید، اینستال بکنید. The second solution involves willpower. یکیش هم اراده است که خودتون باید اراده داشته باشین. Turn off your cell phone، گوشیتون رو خاموش بکنید and the internet from time to time. بعضی وقتا the manager of an IT company puts thinking time
into his schedule when all his electronic devices are turned off so that he isn't disturbed. و this might sound like common sense و این میتونه که عقل سلیم اینو میگه دیگه. common sense عقل سلیم که خودتون turn off بکنید. But nowadays, although اگرچه we have more information than ever before, اگرچه یک عالمه اطلاعات داریم از قبل, we don't always have enough common sense. همیشه هم این عقل سلیم رو نداریم که این کار رو انجام بدیم. یعنی نمیتونیم. ارادش رو در اصل نداریم. با توجه به این چیزایی که خوندیم جواب سوال ها رو بدید. Many of the managers surveyed think that as a result of information overload. خب A درسته، B درسته یا C؟ جواب بدین. Number 2. Scientists think that information overload makes people. خب چیکار میکنه مردم رو؟ A, B, C. جواب بدید. One solution to information overload would be for people to spend less time. جواب بدید پارت ها رو. و اینم از Number 1 is B. So they enjoy their jobs less. کمتر لذت میبرن از شغلشون. Number 2 is C. More stress and less creative. بیشتر استرس میگیرن و کریتیویتیشون میره پایین. Number 3 is B. Using the internet. پس میگه که one solution یکی از راه‌هاش اینه که از اینترنت کمتر استفاده بکنید. نظر شما چیه راجع به information overload؟ اگر نظری دارید برای من کامنت بکنید و اگر هم نظری ندارید میتونید از اینستاگرام من هم استفاده بکنید. روزانه یا هفتگی براتون پست میذارم و ریل هایی میذارم که هم ربط داره به زبان و هم ربط داره به لایف استایل و میتونید لذت ببرید. همیشه که نباید درس خوند. گاهی اوقات هم میتونیم از اینترنت به عنوان لذت بردن استفاده بکنیم. مرسی که تا اینجا همراه من بودید. تا جلسه آینده خدا نگهدار.